Choazet em eus da gendalc'h da gentañ rak e blije din kalz ar yezh-mañ ha peogwir en deus lakaet ac'hanon da gaout ar vignoned am eus hiziv an deiz. Setu kenderc'het 'm eus d'ar brezhoneg peogwir eo barzh ur strollad mat, plijus eo hag setu bez' ez eus ivez an istor geo e brezhoneg hag a blij din. Me fier on da genderc'hel gant ar brezhoneg ha muioc'h c'hoazh da deskiñ e istor. Da'm soñj eo pouezus evit an holl Bretoned anavezout istor o bro ha evit ma vefe posupl da treuzkas d'o vugale goude hag e vefe treuzkaset an hengoun rummad da rummad. Kenderc'het am eus peogwir eo ur yezh brav hag erru eo e-barzh ma c'horf, ma buhez hag ar hag ma spered. C'hoant 'mije kenderc'hel ar brezhoneg peogwir evit ma vicher e servijo din c'hoant 'm eus bezañ kelenner war ar brezhoneg evit ar re vihan. Hag evidomp, ar brezhoneg e servij din da da gaout notennoù mat evit ma geidenn. Ha setu 'blam d'an danvez arbennik e brezhoneg, ba m'emañ michañs ar vak hag Desket 'vez traoù war sevenadur hag istor Breizh hag dedennus-kenañ eo. Plijus eo hag c'hoarzhet e vez kalz gant ar c'helenner peogwir un den farsus eo. Hag setu 'vez graet traoù plijus ivez. Hag ur strollad bihan omp, setu 'vez moaien komz bon kere met ouais plijadur zo hag santet e vez emañ ur strollad youlek ha tout. Ar c'hentelioù e brezhoneg ispisializet zo mat-tre, gwelet hon eus kalz a istorioù, da skouer gwelet hon eus istor Loeizig ar C'havaleg hag graet hon eus ur veaj diwar roujoù Loeizig ar C'havaleg. Perak 'm eus choazet brezhoneg spesializet? Dedennus eo e oa ar programm evidon. Komprenet 'm eus kalz traoù e brezhoneg hag e galleg. Echuet 'm eus da gomz war-se. 'M eus c'hoant da da lâr ba trugarez Intron Montfort evit evit sikour sikour war ar yezh-se, tout ar kentel ha… Choazet 'm eus ar spesialite brezhoneg peogwir en dazont em eus c'hoant d'ober ur vicher liammet gant ar yezhoù hag ivez evit donaat ma live e brezhoneg. Etre meur a spesialite choazet 'm eus istor-geo, filozofi ha saozneg. N'em eus ket kemeret brezhoneg peogwir ne oa ket droad da choaz div yezh. Setu choazet 'm eus saozneg eget brezhoneg peogwir plij a ra din muioc'h ar yezh-mañ. Hag ivez peogwir c'hoant em eus goude da vezañ kelennerez saozneg. Met ma oa posupl da kemer an daou zanvez-mañ em bije choazet evel-just anezhañ. Gwelet 'peus tout ar re all o kemer an danvez arbennik o kaout ul live brezhoneg brav-kenañ. Neuze e kemerit brezhoneg.